Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos a sinta ku Jadira Wal. Jadira Wal m'a entrevista diferente bia kaba den mi programa di durante años bin pa wor aki m'a bishita Jadira, kai mamai, mi kere hopi hende sa ken ta Jadira. Pero loke ku Jadira semper a hala mi atenshon riba dje ta su bukinan. Mi ta kòrda den un promé entrevista ku m'a hasi ku Jadira, Jadira bisa mi ku e ta bai skibi un serie di seis buki. Nos yega na e di tres. Ke men di, bo ta yegando. Oh, well, si, si. Shadira, bon bini serka nos. Nos ta bai pasa papia di su bo buki Nos Lucha i Sabor di Antes, Homenahe na Bida. Volumen tres. Volumen tres. Homenahe na Bida, volumen tres. Shadira, nos ta sigui skibi buki. Sigur no. Bon tardi, bon tardi tur hende. Manera Valeska bisa kaba, Mi nomber ta Yadira Wal. Valeska, mi ke yama bo masha masha danki pa e oportunidat. Mi ta apresiá inmensamente. Sí, Homenahe na Bida, volumen tres, Nos lucha i sabor di bida. Di bida. Ya. Sí. Por ta bo por konta mi un tiki pa, anke ku nos a skibi di dje, nos a papia hopi hopi di dje kaba, algu di bo mes, kon bin bo a kuminsá skibi buki? Ya. Laga mi bisa asina aki, mi a biba kasi diesinku aña na Hulanda. Anto for di na Hulanda mi a kuminsá skibi un buki pero na hulandes. Dus e buki tabata kontrolá tur kos kaba, pero nunka mi no a sak'é. Pero ora mi a bin biba Kòrsou bèk, algu a pone mi, algu a pone i a lanta mi inspirashon pa mi bai skibi bèk. Kiko e kos ta ta? Mi ta duna training tambe, mi ta duna training, anto un grupo di damas a pidi mi pa mi bin duna training pa nan. Anto nan tabata ke pa mi trata e tema soledat. Ora nan a pidi mi pa trata soledat, mi di ku nan, ok, ta bon. Awor ora e momento a yega pa mi bai hinka soledat den otro, mi a kuminsá pensa, Kon mi ta bai trese e parti aki dilanti? Kon mi ke, kon mi por konektá ku e personanan e momento ei ku e tema soledat aki? Anto e ora ei a bin na Laira seka mi, laga mi bai wak pa mi bai skibi un poesia tokante soledat. I asina ei esei tabata mi promé poesia. Ora mi a skibi e poesia soledat aki, Asina e pen ei mi no por a laga e los. El a sigui bai. El a sigui bai, sigui bai den un un temporada hopi kòrtiku mi por a skibi kasi bintisinku poesia, unda mi a saka e promé buki ku ta Homenahe na Bida. Esei ta aña 2020. I tur tabata tur tabata tin ke ber ku soledat? No. E moment no, pa e ku e buki tabatin un poesia ku yama Soledad. Soledad, ok. Si, anto tur e otro poesianan tabata hopi variá. Pero tabata bo mes inspirashonnan tambe, e poesianan? Si, tur tabata mi mes inspirashon. Anto mi ta kòrda e e temporada ei tambe, mi tabata bezig ku kai mamai tambe, anto mi a puntra ken tambe lo ta kere a skibi un poesia, e tempu ei, 2020. Anto segun mi sinku persona a skibi un poesia ku mai Lefte mei tambe den e buki. Den e p'esei ta e volumen unu. Volumen unu. Despues nos ta bai pa volumen dos. Volumen dos. Volumen dos tabata un un temporada, bo a bisa e temporada ku mi a skibi, un temporada hopi drùk, debí ku mi a entrevistá 72 persona. Mi a entrevistá 72 persona, mi a partiel e den diferente kategoria. E promé kategoria ta mi famia mes. So mi a lanta na un kas ku diesdos ruman. Ku mi mama ku mi tata, anto mi a pensa pa mi bai entrevistá tur mi rumannan. Ya nos taña algu di famia tambe den e buki. Dus asina mi a entrevistá tur djesun ruman, ya ku mi djesun pasobra mi tin un ruman ku a fayesé. Asina mi a entrevistá tur e dies rumannan otro, anto skibi sea un poesia di nan, nan biografia òf un kuenta. E otro un kategoria tabata mi amistatnan, mi amiganan, mi konosínan ku mi tabata será kuné. Anto mi a entrevistá nan tambe, entonces esei ta e parti dos. Anto e di tres parti tabata personanan ku a nifiká algu pa Kòrsou. Dus personanan den nos komunidat ku mi ta bisa ta bale la pena pa entrevistá nan. Dus asina mi a partié den tres kategoria, mi a entrevistá 72 persona den Sinku luna, pasobra mi a skibi e buki den un aña. Sí, pasobra e buki bo a publik'é, despensa, bo a publik'é relashoná ku bo sesenta aña, tòg? Presis, mi kier a sak'é den e kuadro di mi sesenta aña. Ya, anto, dus asina ei mi a. E lega asina leu ku mi a rònt e af di e forma ei. Korekto. I tur tabata hende muhé? Tur ku bo a entrevistá tabata hende muhé òf ta hende hòmber Ta tambe? hende hòmber tambe. Sí. Ta hende hòmber tambe. Mi a entrevistá, sí, sigur. Ta tin sigur segun mi un sinku, sinku hende hòmbernan ei, sí. Pero mayoria ta hende muhé. Mayoria ta hende Ta muhé. hende muhé. Sí. Sí. I bo ta duna, bo tabata duna coach tambe, bo a bisa mi awe na Hulanda, na hende muhé i hende hòmber òf hende muhé so? Na hende muhé i hende hòmber. Depende e groep samenstelling, depende e groep. So nan ta pidi mi bin duna training, anto ta nan ta bin ku nan e deelnemersnan, e partisipantenan. Dus e ora ei ami no ta tin influensha riba esei. Dus e ora mi bini lokual e e grupo ku mi topa e mi ta duna training. Sí. Promé ku nos bai riba e buki, m'a bisa den tur mi otro entrevistanan ku mi tabatin den e luna di mart aki, komo ku dia ocho di mart tabata dia di hende muhé, anto mi ta pone atenshon na nos hende muhé. Jadira, ora bo wak desaroyo su bo tabata envolví ku hopi hende muhé, tantu na Hulanda, na Kòrsou, ba skibi di nan, ke men di ba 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 eksperensiá nan bida hopi djaserka ora ba entrevistá nan en partikular. Kon bo a mira e desaroyo di hende muhé den e último dékada aki? Bo sa no, mi tin hopi rèspèt pa nos hende muhénan. Dikon? Ora mi para ketu pasobra mi a bai diferente kurso, mi a bai diferente opleiding tambe. Anto ora mi para ketu, vooral den e klas, e samenstelling di e gruponan, ta nos hende muhé ta mayoria. Ta nos hende muhé ta esunnan ku ke bai dilanti, nos hende muhé ta esunnan ku ke desaroyá. Bo ta haña, no ku mi ke papia malu di e hende hòmbernan, pero e hende muhénan ta esunnan ku ègt ke bai dilanti. Nan ke para riba nan mes pia, nan ke desaroyá, nan no ke keda chikitu. Anto esei ta un di e puntonan ku mi ta hopi, hopi agradesido i mi ta hopi kontentu i trots, orguyoso riba nos hende muhénan. Anto un kos tambe ku mi a para ketu tambe na dje ta e e kracht, e e forsa, e forsa di nos hende muhénan. Un hende muhé ta ta lanta, e ta kai, pero e no ta keda ei bou. Hopi bes e tin un forsa, un ur, un oerkracht Pa lanta pa bek. lanta para bek riba su pia pa e sigui. E otro un parti ta e parti di responsabilidat ku nos hende muhénan tin. Hopi bia bo ta haña si bo para ketu, hopi tin hopi hende muhé soltera. Bo a bisa un mama soltera, pero nan a lanta para, un ta nata nan so, nan so a traha duru lanta nan yunan. Dus nan nan a keda karga nan responsabilidat te na final. Hopi bia tur kos ta kai bek riba e hende muhé, pero e hende muhé ta keda stabil. Si mi para ketu tambe na nos grandinan ku ta bin kai mamai, Ora mi para ketu na nan ku mi mira nan, pasobra hopi bia mi ta opservá i mi ta analisá e grandinan ku ta yega kai mamai. Anto mi ta mira poko hende grandi di edat sesenta bai ariba, nos tin testa grandi di shen aña, hendenan nèchi, pará riba nan kurpa, ounke por ta nan tin un un tekort, un gebrek. Nan tei nèchi bistí, kabei nèchi peñá. Nan ta gewoon on. Anto skèrpi, nos tin hopi hende muhé tambe hopi skèrpi ainda. Ounke edat a subi, Nan ta keda skèrpi. Nan ta keda skèrpi. Anto esei mi ta, mi ta hopi orguyoso di dje. Anto kada bes mi ta keda bisa nan, Mira kuantu hende muhé bunita aki den bo santo nan mi speransa. Ya mi tambe ta riba sesenta, pero ora mi mira hende grandinan di ochenta, nobenta aña nèchi bisti, kabei ta halá, ku nan dundunchi, ku nan sapatu, bo ta haña un un smak. Un smak, si. I ora bo wak na na kai mamai mes, ku por sierto a hasi dies aña resientemente, bo ta ripará tin mayoria ta hende muhé ku ta bini nan? Mayoria ta hende muhé, nos tin hende hòmber tambe ku ta drùpel yega, pero mayoria ta hende muhé. Ami ta kere hende muhénan ta mas habrí tambe pa buska kaminda pa nan bai, nan no ke keda kas. Nan ta haña hopi influensha tambe di otro, pasobra amiganan por ta ta bai un kaminda, nan ta den kas e amiga ta bini trèk nan saka nan. Pero banda di esei, bo bisa tin hopi hende muhé ta riba ta ta komo ta bisa partisipá na diferente aktividat ku ta tuma lugá na Kòrsou pasobra hopi klup di damas mas ku doshi piku klup di damas tin na Kòrsou anto mi ta haña e parti ei tremendo pasobra e klup di damasnan aki. Ta zòrg, ta ta pone ku nos hende muhénan ta sali for di kas. Pasobra wak trabou di kas no ta kaba nunka. Semper mi ta bisa nan, trabou di kas no keda kas pa motibu di trabou di kas. Trabou di kas no ta kaba nunka. Sali, ora bo sali, bo bai gosa, bo ta bin bèk haña e trabou. Anto e ora bo ta hasié. Pero si bo keda kas pa hasi e trabou, bo a keda den kas anto bo no a disfrutá di nada. Sí. Segun mi hende muhénan ta wak nan nan ta pone mas atenshon riba nan desaroyo awor aki kontrali na ántes e hende muhé ta tin semper e stèmpel di bo a bira mama esei ta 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 bo obligashon bo tin ku bira mama i bo tin ku keda kas bo tin ku wak bo yunan bo tin ku laba tayó bo bo tin ku duela kas bo tin ku kushiná pero e desaroyo ei El a cambia, el a bay den otro direccion. Den otro direccion. Hende muhernan a cuminsa ta wak nan mes mas tanto. Ya, precies. Bo sa, nan ta wak, no, dicon ta hunto nos ta den cas, bo tambe tin cu laba tayo, bo tambe tin cu limpia cas. Esey ta al, awor den den tur esey bo ta sinti falta di algo mas di desaroyo cerca nos hende muher? Algo mas di desaroyo. Si, bo ta mira cu nan tin cu pone atencion riba algo cu bo ta bisa, ey hende muher, bo sa tin cu wak esaki mucho mas tanto. Bo sa, mi no ta ora mi para ketu kuantu hende ta bini kai mamai, kuantu club di damas tin. Dus e riba e parti, riba e tereno ei tin hopi moveshon. Dus e parti ei ta oké. Bo a bisa den edat ku nan tin awor aki, ta nos para ketu 60 plus, mi ta bisa hende nan aki a chapi henter hopi aña kaba pa nan yega kaminda nan ta. Uniko kos ku mi ta bisa i mi ta bisa nan tambe semper, Pensa riba bo mes i pluk de dag. Tur dia disfrutá di bo dia i gosa di bo bida. Esei ta e lokual ku mi ta duna nan mei. Pasobra tur lokual nan mester a hasi, nan a kria yu. Nan a sòru pa ñetu. Nan a sòru pa nan mes. Nan mes a traha duru. Nan a hasi trabou di kas. Tur e parti ei nan a hasi kaba. Ta tras di lomba. Awor aki a yega nan momento. Awor aki ta nan tijd pa nan gosa i disfrutá kada dia di nobo di nan bida. Esei ta lokual ku mi ke duna nan mei. Oke, ban papia di di e homenahe na bida volumen tres, Nos lucha i sabor di antes. Konta mi algu di dje, Shadira. Kiko kiko e hendenan por haña den e buki aki? Laat mi kuminsá ku e parti aki promé. E buki aki a wòrdu mi mi a skirbiele mas bien teniendo kuenta ku dies aña di kai mamai. Den e kuadro di e dies aña di kai mamai esei a bolbe inspirá mi pa mi a skibi. Si bo wak bon riba e e kaft mi tin e logo di kai mamai tene den mi man. Si. Dus esei tabata un di e motibunan tambe, naast ku mi a bisa ku mi ta sibi seis buki, esei tambe tabata un di e motibu klavenan ku mi a kuminsá skirbi na aña 2025. Pa e buki por a bini kla tambe pa pa ku e dies aña di kai mamai. Si, si. Si bo wak bon kada un buki di bo, bo ta pone un un meta, un un dia ku bo ke bo ke yega di esei. Ya, presis. Si, si. Pasobra e nan bo tin un houvast tambe, eh. Si, si. Pasobra mi ami konosé mi. Eenmaal mi start e outo ei. Bai e ta bai. Bai e ta bai te final. Si, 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 si. Dus e ora ei eenmaal mi tuma e desishon, bai e ta bai. Si. Anto kiko nos ta hende buki? E buki tambe tin poesia ke sina den dje, no? Si, e tin poesia, e tin kuenta, pero un kos bunita tambe dje buki aki. Tin diferente persona ku ta bishitando Kai Mamai Kai Mamai. tambe ku a skirbi den e buki. Mi tin hende di Boneiru Tambe ku a ku a skirbi den e buki. Ah, ok. Anto plus personanan den den nos komunidat tambe manera Elia Isenia tambe a skirbi. Viola Ravenstein. Viola Ravenstein, si. Vali Leonora. Si. Dus asina nos tin. Egidia Martina. Nos tin Egidia Martina, dus nos tin diferente hende den nos komunidat tambe ku a kontribuí duna nan aporte pa ku e buki aki. Aha, si. Anto ke men esei nos ta haña bo tin historianan den e buki i kuentanan den e buki i Tin bo tin kuenta, tin poesia. poesia, pero hopi di hopi di e kuentanan òf poesia tòg ta basá riba kosnan real. Bo a bisa eksperensianan di bida. Si mi para ketu na mi mes ora mi tabata skirbi, ami ora mi ta skirbi mi ta bai hopi den mi mes. Mi ke haña konekshon ku mi paden. Mi ke haña konekshon ku mi paden, mi ke haña konekshon ku mi emoshonnan, anto mi ta bai reflektá. over di mi pasado. Algu ku ku kaminda mi a keda wantá na dje ku tin den e buki ei tambe ta ora mi ta chikitu e eksperenshanan e e eksperenshanan ku a bin dilanti e momento ei mi ta kòrda ora ati nos tabata di hende muhé hende muhénan fuerte mi ta kòrda mi mama mi ta kere mi ta tin un edat di kuater aña asina e tempu mi tabata skol ainda anto e e film aki a keda kla den riba mi netvlies. Mi sa mi tin kuater aña asina, anto e tempu tabata kuenta e laba paña ku washi. Aha, ku washi, mi ta Sí. kòrda. Mi mama ta So tin. nos ta kasi mes edat ke mi di, Awel mi tambe si. sa dje. Mi mama ta tin su tel, e telnan antes bo ta kòrda manera bleki. Aha. E tel ku su awa, ku su washi den dje, anto yen bola di paña. So nos ta nos ta diesdos ruman. Diesdos. Ku mi tata ku mi mama ta dieskuater hende, dus ta hopi paña. Bo mes a mucha tambe pishimentu, yen bola e paña pa laba. Des mi ta mira mi mama ta laba e pañanan ku washi, laba nan ku washi, anto mi mama su paña mes ta keda tur muhá. Awa ta drùpel kai for di su paña. Anto e beeld a keda serka mi, anto esei tambe m'a ilustr'é den un poesia den e buki. Algu mas tambe ku mi a maka mi dia mi tabata risibí, mi ma nos ta tin un fòrnu di pafó, e fòrnunan manera na banda abou, fòrnunan di klenku, nos ta tin un fòrnu di pafó na kas. Anto mi mama tabata traha, gusta traha bolo. Anto dia mi tabata bai risibí, Mi mama a laga tra un anker. Anker. Si. Katan su bolo di anker. Katan su bolo di anker. Pero mi no a skibi el den kuadro di mi risibimentu, pero mi a hinka un tiki filosofia den dje. Mi a hinka un tiki, komo ta bisa? Un tiki. Un tiki sous den dje. Juist, hinka un otro manera, pero ta bai pa e forma i e bolo di anker. Special dia mi ta ricibi mi mama laga shon p'e traha e anker ei, un anker di tres liber. Un anker di tres liber, dus dan midi e boca di forno pa e anker por pas precies den dje. Anto esei haci hopi impresion riba. Si, si. So tin cosa cu bo ta, bo ta, bo a pasa na chikitu cu manera bo ta bisa e ta manera un pelicula cu hamas bo ta lubida. Bo no ta lubida. Si. No, anto vooral algo haci impresion riba bo, Si. bo sa bo ta keda kuné Bo ta mei. keda kuné, Si, si. anto ami ta un hende, bo sa, mi gusta, mi ta gusta e parti di nostalgia, e parti di antes. Bo a lanta den kas ku hopi ruman, kas yen hende, mi gusta, mi gusta kas yen hende, No ta tin e tempu ei, no ta tin ku hende stul pa tur hende. Masha pret mes e kos ei ta ta na nos kas. Nos ta tin televishon, por ta nos ta djes nos ta djesdos yu, pero por ta nos ta seis stul nos ta tin. Anto bo tin ki sinta, tin ku tin ki sinta abou, tin ku ta sinta riba stul. Af si bo ta prome bo ta sinta riba stul. Anto ta tin e parti di kaminda, si bo tin bai tualèt, bo ta riba stul, bo ta bisa, No e no sinta aki. Pasobra bo ta bai bin. Bo sa awor aki tin binti, trinta stul den kas. Pero e sabor ei. Pa dos hende. Pero e sabor ei bo no tine. Anto e sabor ei ami a mak mi e tempu ei. Si, dushi tempu. Awor ku bo ta papia, bo ta, mi tambe ta kuminsá pensa, bo sa kosnan ku bo ta eksperensiá na chikitu. Anto ku bo tin gana pa bo yunan tambe ta eksperensiá e kos awor ya desaroyo tur kos ta modernisá Tur kos a kambia. Pero bo sa manera bo ta papia di bo risibimentu mi tambe ta kòrda mi risibimentu antes e bo risibimentu bo bolo ta di mes i bolo kimen tur hende ku bin bo kas nan ke wak bo mes i bolo. Presis si. Ami ta kòrda mi mama ta un hende hopi hopi streng kimen di muhé Fuerte ta ta, nos a wòrdu kriá ku hopi amor, hopi kariño i amor. Anto mi mama un pa dos no, bo hasi malu no ta un klap bo ta haña. Anto ama un klap na mi risibimentu, ora tur hende tabata gosando, ama a bai drumi, pasobra mi mama ta bai drumi. Anto pa un simpel kos, pasobra ta tin un bolo, mi bolo pretu Tabata nechi dor anto mi ta gusta suku, e suku di e bolo mi ta stima e suku. Anto m'a bisa mi mama mi ke un di e kosnan di suku, e di no, nos ta kòrta bolo. M'a kuminsá yora na e mesa di bolo, mi ke ocho aña no, mi ke e wèl maya un klap e di ku bo ta bai drumi. Ke menshadira ora tur hende ke ta fiesta esun. Abo mes ku a risibí bo no a mata. No mi mes un mi mester ke mi ta kosa pero ta kosa asina bunita awor ki bo ta lanta un mucha ku bo por pasa e mucha un klap ta abusa bo abusa di dje ta maltrato di mucha. Ata nos aki. Precies, anto den Bijbel tambe tin pará. Ata nos aki. Mion e mucha yora awor ku abo yora. Yora mañan Dios Sí, ke. korekto. Ami mi ta kere ami tampoko dal mi yunan, ma eduká nan den un forma ku mi no dal nan nunka. So ami si e hopi sota. Sí, pasobra kaminda wak nos tur. Nos tur mi mama ta tin e e fa kologá. Kologá. Ba komo ne dus nos tur a e sota pero mira tòg unda nos a yega. Sí, sí. Anto ora ba papia di e parti di risibimentu ku e bolo ku tur eseinan. Bo sa un kos ku ta duel mi hopi te ku awor aki, o mi para ketu na antes ku awor? Sí. Antes mi ta kòrda dia ami a risibí, pa mi tabata un kos masha grandi ora e na trese regalo. Wow, no hasi wega. Ainda mi ta kòrda e tela ku Madu Rosa a regalá mi un tela manera ros kòrá. Ainda mi ta kòrda un mabé papei regalo i mi ta kòrda riba e tela i mi ta tin shete aña. Ainda mi ta kòrda riba dje. Anto einan mi ke mi ke mustra Kon importante ta e pida regalo no ta bai pa kuantu e ta kosta pa e mucha e momento ei e echo ku el haña un regalo ta un kos masha grandi pero awor kiko ta pasa awor bo ta haña e invitashon anto i bou tin un envelop anto mi ta bisa e parti persoonlijk e parti personal a bai pèrdí a bai pèrdí awor e mucha awor kiko mi ke awor e mucha awor e por ta esei e mucha no ta ni mir'é no e mucha no a mir'é. Bo komo den anto el a risibí, dus e no ta haña nada ku e ta bisa ku e keda kòrda riba dje manera ami ta bisa bo ku ainda mi ta kòrda riba e pida tele. Bo komo den anto esei mi ta haña hopi hopi yammer ora bo mira risibimentunan anto ku un envelòp pintá i bounan. Sí, sí, kosnan kosnan a kambia kompletamente, kosnan a bai atras, ya nos ta yama pa nan ta desaroyo, so nan konosé otro, pero pa ami e ta e ta el a bai atras, e toke, e kos. E jus di bida. Sí, Wak tin esei tambe, e jus di bida. A bai pèrdí, manera e beker ta manera borá, tur kos ta sali bai. Anto esei mi ta haña hopi hopi yamber. So ami ora mi pensa bèk na mi infansia, mi tin rekuerdosnan masha masha bunita mes. Sí, hopi bunita. Sí. Sí. Oke, awor ku nos tin e tomo, e volumen tres, i bo a primintí seis buki. Sí. Ta kon nos ta bai hasi esei? Ki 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 deadline bo ta bai pone? Ta kiko tin bai selebrá pa nos yega na numero volumen kuater, sinku i seis? Bo sa, ami a pensa, awor ku mi tin, mi ta hasi 65 e aña aki, anto mi a pensa pa ora mi hasi 70, pa tur e bukinan ta kla. Ta kla. Esei ta mi streefdatum. Úniko kos ku mi ta pidi, mi ta pidi Dios na mi bida ku salú. Nada mas. Bida ku salú. Anto esei tambe mi ke pasa over pa henter nos komunidat. Hopi bia nos ke pidi hopi sèn, nos ke pidi kas grandi, nos ke pidi hopi kos. Ami tur e kosnan mi ta tin kaba. Des e kosnan no tin no tin warda mas pa mi. Awor aki loke tin warda pa mi ta bida, salú. Anto pa mi gosa kada dia di nobo di kosnan chikitu. Pasobra ta eseinan ta hasi bo hende. Na e edat aki ta e ora bo ta disfrutá i apresiá kosnan chikitu, ta nan ta hasi bo hende, ta nan ta bo gasolin pa bo sigui. Dus esei ta algu ku mi kier a. Sí, bo ke konsentrá riba dje. Pero bo a pensa kaba den ki direkshon bo ke bai ku bo siguiente tres bukinan? Bo sa e buki ku lo bai bini e di kuater. Mi a pensa pa e bira un novela. Ok. Un novela basá riba nos kultura. Sí, sí. E ta keda, e ta keda den direkshon di homenahe na bida. E ta keda den, Souiso. e ta keda den, Sí. den direkshon ei, Sí. pero den forma di un novela. Mi, Sí. awor aki, ban bisa, esei a bin dilanti si kami ora mi mes a pensa, reflektá, Sí. hoe verder. Enton mi a pensa un novela tambe ta algu. Ta algu leuk. Sí. Pero mi mi no sa kon mi ta bai keda den otro ainda. Tur kos ta e momento ku mi wòrdu inspirá, pasobra esei tambe ta un ròl, eh. Bo no ta wòrdu inspirá ora bo ke. Pasobra mi a skibi e buki aki na Hulanda, so mi yu muhé mester a beval. Trouwens, mi tin un poesia di dje tambe. So ora e tabata sintá den kas, e ta na kas, anto ami tabata skirbi, mi a wak e, anto. Ma e wòrdu inspirá. Nos dos ta forma un. Esei ta un poesia ku mi a skibi speshal Speshal pa bo yu. pa mi yu. Dus e inspirashon no ta bini ora bo ke. Bo ta sintié. Bo ta sinti ora bo tin ki bai skibi. Komo no ta kos ku bo papia kashi awor aki mi ta bai skibi. Pasobra ta tin momentunan ku mi ta habri mi laptop e ta keda habri fe meinta. Te anochi, sin mi por a skibi nada. Dus e parti ta e parti tambe di ora bo ta skirbi, e parti di bo mester ta inspirá pa bo skirbi, si no e no ta bai. E no ta bai. Pero Jadira, produkshon di buki ta kostoso? Hopi kostoso. Hopi kostoso? Si. Kon abo ta hasi esei? Bo sa no, eigenlijk mi a prepará p'esei. Mi a prepará p'e pero mi no tabata sa si ke tabata asina, el a bira asina karu. Mi a prepara pasobra fo'i ora mi pensa ku mi ta bai saka e buki, mi ta prepara tambe pa saka e buki pasobra mi tin personanan den e buki ku tambe a skirbi, ami ta wende di un palabra. Mi bisa, buki ta sali tal dia, buki ta sali tal dia. Komo di esei ta mi ami su manera di ta. Anto ora mi a yega na e parti kaminda bo ta haña e preis, mi a haña e preis hopi haltu. Pero mi no por bek mas. Mester bai. E ora ei ta sigui, mester sigui strika numa. Anto mas strika, mi ta kontentu ku e buki. Mi ta hopi kontentu ku mi a realisá Homenahe na Bida volumen tres. I e buki ta ta wòrdu bendé serka bo mes òf e ta wòrdu pone un lugá pa bende? E ta ainda mi no a dal e stap ei ainda pa bai un bukhandel, pero serka mi mes bo por haña e buki kumpra dia diesun di aprel ta e dia Ku mi ta bai regalá tur e personanan ku a skirbi den e buki, mi ta bai regalá nan un buki, anto mi a habi e momento tambe pa tur persona ku ke kumpra e buki. E dia ei, dia diesun di aprel. Diesun di aprel na Fundashon Kai Mamai di sinku or pa shete or. Oké. E buki ta E dia ei optenibel. tur hende por bini, si nan ke Tur kumpra un hende buki por nan por bini, bini. si. Anto e dia ei bo ta regalá e buki na tur e personanan ku a Skirbi skirbi den e e buki. buki. Des esei ta e intencion. Sí, semper bo ta bo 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 cosnan ta bo bo ta pone bo fecha ki dia mester ta cla, bo ta pone bo bo fecha caminda bo ta duna homenahe, homenahe di bida bo ta duna homenahe den nan tambe. Sí, pasobra wak, ami ta bisa esaki tambe ta un parti di como mi por yam'el, e parti cu bo ke duna na otro, un conseho. Hopi bia ora bo tin metanan cu bo ke logra, Stipulá nan i bai pa nan. No hinka bo energia den algu ku bo sa van tevoren ke no ta bai logra djis pa hasi. No gasta bo tempu por nada. Di otro banda bo ta bisa ora bo hinka bo energia den algu e no logra, tòg bo a siña. Pero bo a siña un be, bo a siña dos be, bo no por keda bisa, Mi a siña si pero mi a siña afó. E logra pero mi a siña afó. No. Tin e parti kaminda bo ta siña afó, pero tin e parti tambe kaminda bo tin ki logra. Pasobra einan bo ta haña satisfashon pa bo mes. Bo a kuminsá ku algu, bo a termin'é. E kuenta e kuminsá ku kos laga na mitar. Manera bo ta, manera bo a bisa ora ei kada bes mi ta mi tin fecha poné, tal, tal. Pasobra ami no ta gusta biba den, mi no mi no ta gusta han. Mi ta wende, mi pianan ta riba tera, mi sa unda mi ta bai. Mi sa ki ora mi ta bai, mi sa tambe ki ora mi no ta bai. Como ne? Dus asina mi ta para den bida. Anto esei tambe mi ke mi ke conseha otro pasobra un ta nada con grandi bo ta. Si bo tin un meta cu bo ke logra, bai p'e. Bai p'e pasobra bo ta logr'e. Ami a caba mi habio cu 37 aña. Awe toevallig mi ta papia cu mi yu muhe, anto ta tin un mucha muhe cu ta bai haña yu. E tin 32 aña, anto e ta bisa mi yu, Jammer ku e no a kaba su studi. Mi yu di kuné, Bo mester wòrdu, mi mama kaba ei ku 37 aña. 37 aña. Bo komand'é, Dus nunka no ta lat pa bo logra. Bo mester sa ki bo ke, esei ta masha importante, sa ki bo ke, bai p'e. Inmal, bo ta bai pa bo dul, manera ka bai na frena. No wak pa riba, no wak pa bou. Bai pa e lus ku tin bo dilanti ku bo ke logra. Sí. Y mi ta kere cu e palabra y nos tin cu cambia e programa aki, e programa aki ta media ora so Shadira, pero loke cu bo a bisa ey ta ta hopi importante. Esey ta mensahenan cu nos ke duna semper bay den e programa aki. Osea, si bo tin si bo tin bo tubo meta, bay padilanti, si bo tin si bo tin un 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 pensamento, bo tin idea, traha, traha riba bo cosnan. Sí, Ta nos precies. mes tin cu traha na nos desaroyo. Wak, No y mi hende ta hacié pa nos. Anto, Valeska, ami ta kere fiel den esaki. Dios a duna nos tur tur kos. El a duna nos selebre pa studia, El a duna nos talento, pasobra tin hende ku no a studia, pero nan ta biba di nan talento. Dus Dios a duna nos tur kos. Ta bo mester wak kiko ta pas ku bo, kita bo talento anto bai p'e. Sigur, sigur, sigur. Shadira, un biaha mas manera semper ta interesante papia ku bo. Bia ki nos a pa i nos tambe lo ta e dia 11 di aprel. Awel. I lo mi buta e number di telefòn aki bou tambe. Ya. Nos por duna bo number di telefòn, Sigur, toch? no? Si. Ke kiko ta? Bo number di 5 18 0 7 4 9. Esei si un hende ta desea di kumpra e buki. Nan por yama mi Por yama libremente. bo òf bo ta wara dia 11 di aprel. Bo ta bai kai mamai na pega ku Alfa Alfa Supermarket, Supermarket. Manchi despues di Alfa Supermarket i nan ta bo ta yama einan Roosevelt ki yama einan nan? Bo sa einan ta Noord Roosendaal? Noord Roosendaal, si. Pero nos ta kai riba Rooseveltweg. Si, si. Mane bo drenta e kaya di tera ei bo ta haña kai mamai Kai nan. mamai. Ke esun ku tin gana di bai den e happening an tambe se kasha di so shadira tur su kosnan ta bira un happening pa kumpra dia djesun aprel ta bai e dia ei i esun ku ke yama telefon tambe por yama I mi tin mi tin sigur e ta un kontribushon hopi bunita, e ta un kontribushon, un ta un sèn bentá afó pasobra mi ta kere ku tur e mensahenan aki ta un inspirashon. Inspirashon, Un sigur inspirashon, sigur. si. Anto tin hende un kos ku ta bunita, tin hende tin tur mi bukinan. Mi mes. Si. Mi mes. No, bo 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 bukinan ta hopi interesante, ke men ami tambe tin nan, ke men Nan nan ta bale la pena. Awel si, si. Shadira, danki un bia mas pa kontribuí ku nos, danki un bia mas pa trese bo historia dilanti. Pabien ku volumen tres di Homenahe na Bida. Danki. Pabien kuné, anto nos ta keda pendiente pa e tresnan ku falta, anto mi tin sigur ku despues di e tresnan e lo bin mas. Awel si. Den nomber di Dios. Den nomber di Señor. Valeska, masha masha danki pa e oportunidat. Si, danki un bia mas na bo Shadira, i danki na nos hende na kas pa sigui otro programa di Djasabra te otro siman.